Aquí nos encontramos nosotros, muy poca familia, y aquí pastoreo yo mis animalitos. Yo vivo acá y me estoy preparando para un floreo. Floreo es adornar a las llamitas con cariño, con afecto. Mama Qullan ururpawa romero, romero, jichhür mayuru thuqt'asitan romero, romero. Mama Qullan diyallpawa romero, romero, jichhür mayuru thuqt'asitan romero, romero. Ahí estoy diciendo, llegó el día floreo, hoy día es día del Mama Qulla, y como su día vamos a bailarles, vamos a cantarles. Yo cuando niño participaba mucho, bastante participaba cuando los papás, los abuelos hacían floreo, entonces yo estoy ya metido ahí. Entonces, en ese tiempo habían jóvenes que se juntaban puros jóvenes. Entonces había una bulla igual que moscas cuando hay una esquina, una bulla así. Entonces yo miraba, y como yo no sabía tocar, así que mi papá trataba de rascar. Ya pasó el floreo y se me quedaba las melodías del floreo. Se me quedaba en la cabeza. Entonces yo tomaba la bandola y empezaba a buscarle los trastes. Llach'ut, llach'ut thuqtiray kani, kani, jalaxat, jalax thuqtir kani, kani, llach'ut, llach'ut thuqtiray kani, kani, jalaxat, jalax thuqtir kani, kani, así. Ahí le estoy diciendo, estos chicos, andas de bofedal a bofedal, saltas de jalaja a jalaja, saltas de agua en agua. Porque cuando empiezan a jugar estos chicos son entretenidos. Nuestros jóvenes han perdido muchos valores originarios, valores de respeto, valores de obediencia y también valores de trabajo. Ya los estudiantes de hoy día ya no podrían sobrevivir esa gente. No saben criar animales, no saben construir sus casas, han perdido la lengua, no saben producir la tierra. Recuperar va a costar bastante. Solamente está quedando la historia que no habla, que son los caminos, las ruinas y, por último, la belleza natural que queda todavía, que no se va a perder jamás. Suma sikurway lindaka markar jiwasax purjtan, tata San Juanar qunqurt'asirixa. Suma sikurway lindaka markar jiwasa purjtan, tata San Juanar qunqurt'asirixa. Jumas nayas wawanax patan jiwasa, aka Kariki markasaruxa. Jumas nayas wawanax patan jiwasaxa, aka Karikim markasaruxa. Suma ch'axch'itur ullanax jallch'urchistan tata Sajuana, jiwasa suma urup luqtatan ukaxa. Suma ch'axch'itur ullanax jallch'urchistan tata Sajuana, jiwasay suma urup luqtatan ukaxa. Jumas nayas taqi chimakatañäni, tata Sajuanan sikur bailipandi. Jumas nayas taqi chimakatañäni, tata Sajuanan sikur bailipandi. Jichhüru nayaxa Cariquima markat puritäkta, nayaxa Eugenio Challapa Challapa satätwa. Aka Tawantinsuyu markaru, aka La Paz markaru puritäkta, Pusisuyu markaru aka wirsu ist'ayañataki, sikur wirsu ist'apxañpataki. Aka wirsuxa jichhaxa akham sasaw qallanti. Tawantinsuyun markaparuxa, wiñay awkinapanuxut uraqipan taqi mayni uthasitana, ya, ya. Tawantinsuyun markaparuxa, wiñay awkinapanuxut uraqipan taqi mayni uthasitana, ya, ya. Uka Cabildo markasaruxa, kusisisa thuqt'asiñäni, ya, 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 ya. Uka Cabildo markasaruxa, kusisisa thuqt'asiñäni, ya, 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 ya. Jumas nayas, aka Cabildo markasaruxa, kusisisa thuqt'asiñäni, ya, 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 ya. Jumas nayas, aka Cabildo markasaruxa, kusisisa thuqt'asiñäni, ya, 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 ya. Tawantinsuyun wiphalapaxa, Pusisuyur sayt'ataw uthasixayät sak'asiñarpipanxa, ya, ya. Tawantinsuyun wiphalapaxa, Pusisuyur sayt'ataw uthasixayät sak'asiñarpipanxa, ya, ya. Wiñay wiñatay apanuxuta, wiñay wiñay qamasjanixa, ya, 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 ya. Wiñay wiñatay apanuxuta, wiñay wiñay qamasjanixa, ya, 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 ya. Jumas nayas, aka Cabildo markasaruxa, kusisisa thuqt'asiñäni, ya, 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 ya. Jumas nayas, aka Cabildo markasaruxa, kusisisa thuqt'asiñäni, ya, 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 ya. Awatiri, kawisi laqalluy, awatiri. Awatiri t'allay, awatiri, kawal thuqtataw, awatiri. Kawkis kunas, awatiri, juman kamasjiw, awatiri. Qharas kutis, awatiri, juma muyt'antaw, awatiri. Awatiri mallkuy, awatiri, kawal muyt'ataw, awatiri. Awatiri t'allay, awatiri, kawal tuntataw, awatiri. Ayay, yaya, ayay, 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 ayay. Awatiri mallkuy, awatiri, diyallpasjiway, awatiri. Awatiri t'allay, awatiri, mama kullan urullpaw, awatiri. Ichhur mayurus, awatiri, kawal muyt'antaw, awatiri. Qharas jurpis, awatiri.